Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli. Hás gorí uttú ziyán hóbor publish goijjé, onorare zeddúr faijjí Allar modot onorare buzái di, ar zara Burmese buzó onora fori só. Rohingyalla buli ekkán beci cúndor hóbor. Te ehón sual aiyé de ki zano ni? Edde hottú Amerika, Bangladec, India, ar Mog bagi. Amerika, Bangladecor military, army adde India ye miliyore Arkan Mog bagi hoódde army tarmy hoito mone hoó, to Mog bagi ókkolore de asé Arkanore kobza gorar di, hé, Rohingyare de asé itarar hátor maze tuli dibolla buliyore itarar kucíc yián. Amerika, Bangladecor army ar India, itarar kucíc de yián. Dehór onora kemor maze de asé lesti festi lor hoódde Rohingyar fuaindore Mog bagi loi milai dibolla. Ére hono Arkanor military nai. Buijjó né? Yar age yó hoilam hotá iín. Military maribolla yián no, yián misá hotá ni, yián hásá hotá no, yián misá hotá ni. Mog bagi loi milai dide Rohingyar fuaindore lesti gorí kemottú loi zore Mog bagi loi milai diyore uçe asé de Arkanor zominor maze hokkor jamat. Buijjó né? Rohingyar de asé, Salvation Army, inore maribolla. Hotá buzón ni? Kella maribo de, yián onora dehón maze ya anon saya. Ya buzi faron sa onora tu ya. Yar age Abu Majid hoil de hín, onora buzó ya hoddúr ni, ya buzó ya. Ehón mamela hondilla óiye hoi faro na? Aijjó no buzó falla. Duniyar maze duwa bolok. Uggwá American bolok, ar uggwá Russian bolok. Russian bolok maze Cina yó. Hotá gom gorí buzíyo. Russian bolok maze Cina yó. Mani Cina mani Russia dóro na. Ére forok nai. Tóile ehón Rohingyar hokkor jomaat óiye de íba de asé, Russian bolok, Cina bolok, ói zargói diya dehón na ya, kúli hoó de añí no hoibolla sailam deri yar age yó. Ehón kúli no hoiyum. Tóile ehón Rohingyar hokkor jomaator bolok íba hon óiye, Russian bolok. Ar dhátu American bolok, zibar mati Bangladecor army adde India ar Mog bagi. Te ei Rohingya ókkol Bangladecor maze refugee hísabe de asé, ítara ei Rohingyar fuaindore lot far. Óra Arkanor bútore góli hon Rohingyar fuaindore loi zai no fare ítara. Kella ére Cinar iya asé, Cinar hóuf asé. Arkan army hoódde Mog bagi ine Arkanore kobza goille yó, ítara hoódde terrorist party, ítarare de asé duniyaiye aijjó accept no gore. Edde hottú ítarare de asé, Mogor dec hoiyóre de asé, Mogor zaga banai dibolla buli, accept goraibolla buli, hámaha Rohingyare lager. Tóile Rohingyare de asé ítara Cina, ya, enti Amerika ye, Bangladecor army ye, India ye, kemfor maze de asé ítarare lesti gorí training diyóre Mog bagir maze milai dibolla. Hotá buijjó né? Óde, óde de asé Rohingya loi maramari dibolla. Rohingya loi no, Cinare maribolla. Buijjó né? Cinare duñraibolla. In moksod bekkún plan óilde bekkún Amerikar. Adde Indiar. Hotá buijjó né? Tóile onti Cinaye hoódde tuáñra en gorós né, sobor gor. Tuáñra en gorós né, sobor gor. Cina military mati asé. Dehór onora, Lacur maze de asé, átiyar dóijje de party ókkole kobza gorí felailde Lacure, Cempenor maze. Hé, Cinar e hóoror maze tarattú neeli zaga foijje. Ódode military kobza goijje, yar age hoilam añí. Héçe ehón military kobza. Tóile Arkanor maze yó Moge kobza goille yó, Cinar zar e hóoror maze Mog bagittú leg sudi dá foribo. Amerika ye Bangladecor armyre adde, Indiare hátot loiyóre Mog bagire ze tula tula diyóre aner, in Cinaye ende bekkún niki? Cinaye ende ki media guhar buli, u guhar buli buzon niki? Cinaye bekkún sairi. Cinattú hát diyóre Arkanottu zaga gorí diyan deker, bana sire be duro kabi no. Niyom maze Amerika te bele asé, Cinare geni zibo din, Amerika to bout agoloti zane Amerika. Giya ye Cinaye. Cinaye in bout agoloti zane. Cina, Amerika de asé moka tuwa de Cinare geni zibo dibolla. In bout agoloti zane. Tóile moto Cinaye Cinar bondú, tar bondú, tattu gora. Tóile ebar buzá foredde ó Rohingya ókkol, Arkanor zomin híyan de asé ekkán larair moidan bonit fare. Buijjó né? Ibá Amerika de Russian duwa bolokor de asé, ibá uggwá dhoóñr uggwá game kéla. Héçe maze Rohingyar mosala aró. Hotá buijjó né? Ibá endilla game kéla de óito fare, Rohingya ye de asé, ekkubare de asé, alek gorí de asé, ódode PNA fai zaibogói, age ziyán hárile bela ítara yían fai zaibogói. Ar noóile dhákor dec loiyóre de asé, ítara yar age hoóil de endilla join gorí dibo. Ar noóile ekkubare ahéri lorai uçíbo de, ekkubare Arkanottú, Bormar Arkanottú uçíbo de, endilla buzá za. Cinaye hono ende eri di no zaibogói. Amerikaye ibá mouka faiyé de, ibá bout deri ór Amerikaye de asé Bangladecor maze zaga loibólla, adda loibólla saádde. Hotá buijjó né mor báiyain? Tóile ehón hásil óiye dé, Amerikattú mouka faiyé dé. Amerikar moksod, moslaha Amerikattú, añí yar age hoilam, Indiyar moslaha Indiyattú, hé, ar Bangladecór armi hoódde, añí Dhaktor Yunus sábor zon loi deháir. Íba bicí bodro manúic, bicí bála manúic. Wallahi, onora zeén hoiba hoógoi. Íba bicí elómdar ó, íba din adde duniyaire buzí fare de manúic íba. Bicí dhoóñr uggwá elómdar manúic, bicí sobor ola manúic íba. Buijjó né, añí íbar zon loi deháir, bicí bála manúic íba. Íba ziyán goríbo, yían bála goríbo de. Lekin Bangladecór ziín armi ókkol asé, iín ódode Indiyar icára loi sole de, yían tó onora bekkúne zanor. Hasina bi Bangladecóttu dái gili giyó, kanun híinor uore Dhaktor Yunus sábe gorí zadde aiyó. Híba iín niya gorí kessú gorí no faribó, no goríbo íba, kiyólla hoibar né? Híbare koume búddi banaiyé de no, híbare kosúri di no faribá. Dhaktor Yunus sábore kosúri di banai no faribá. Híbare Bormísor maze diyan nam, ekkán nam de, Insán Asuya. Insán Asuya mane gossúi, háres, háres hoó de Arabir maze. Buijjó né, Insán, Insán Asuya. Ar dháwattu hoó de, Yayi Tamada, kemfor ali uggwá raza. Íbar honó koume búddi banaiyé de no bazi ókkol. Buijjó né, íbar kosúri di no faribá. Íba zedún goríbo, ó dái óiye de beçi híbar kanun uore goríbo de. Híinore báñgi no faribó. Kanun híba banaiyé de beçi híin ubáiyo. Bangladec loiyóre agreement goijjé de India loi, híin ódode beçi ubáiyo goijjé de ba. Híin ódode beçi, Dhaktor Yunus sábe fura gorí zadde. Hotá buijjó né? Híinore báñgi no faribó. Buijjó né? Iín bicí buzíbar hotá, mor báiyain. Eddáhottú Rohingyar mosala yó hál ói aibó de nila dehá zar, lekin hál ói aibar fúañti fúañti, zibá entidad asé, Amerikaye Indiyare loi, Bangladecór armire loi, Mog bagire loi zibá de asé, entidad tulí aiccé, ibá dunúwa thokorailé de asé, eçe Rohingyar de asé, háu uddú no táibo. Buijjó né, bari háibo de hoçé de hoçé né, dunú party ibá Arkanor moidanot zai. Arkanor moidanot muúmikká zaiyóre óile de asé lorair moidan bonibo ni, ar noóile Rohingyar ekkán azadir ekkán PNA bonibo, mor báiyain, buijjó né? Bekkúne dua goró de, añára genocide hái felaiyé ni fura Rohingya koume bazi ókkol. Rohingyalla ekkán bálattún bála, behétorottún behétor, añára de ya mori giyói goi. Baki asé de ín komse kom zane basi fara fán. Allaye de asé añáráre, yían de asé, rahám korom gorí Allaye de asé añáráre mamlan héddur ummé hál gorí de fán. Yían Allattú mago bazi ókkol, buijjó né? Eçé mazé Ataullare bon goijjé, añára en goijjón de, thiañ di, foicá di, en goijjón de, ó tui bon goijjé kiyólla hoiyólle, ítare hoiyé de, ítare de asé loro, laçí lo. Endilla folai, endilla de asé, ki hoitám, hórkot, ganda hórkot ín no goijjó. Ekkana murot foriyóre báfi saiyó. Duniyaiye ki gorér, duniyaiye ki hoór, ínor uzu ekkana nozor di saiyó bazi ókkol. One adde hotá añí hoóidde yían ki duniyar lo modin logically ór, náki noór, náki tuáñr monmani añár monmani ór? Tuáñr monmani añár monmani ódde hotá eçe hondin fit no óibo, hín hoóir hondin faida nái. Ekkán ham gorí faribá, koume koume fosad gorí faribá, fitina gorí faribá, hín zore honó faida no óibo, nuksan óibo dulda aró, buijjó né? Ekkana sobor gorí, thánda demak loiyóre báfi saiyó, muúmikká ki ódde yían. Buijjó né? Ki óibar, ki ói aiyér de yían. Buijjó né? Khair Allah khair goró bekkúnore sobor goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.